Chinga chingni service-de ian, chingni service-de chingade government-ni service-ko ka·oba ian dakgiparangsa service ka·ane, dakgiparangsa, dakasade service ka·ronga. Aro chingade ia indakakosa ra·bita. Maina iako ra·bitana, okkriani gimin misal cha·na. Chingaba man·ang man·ang dakengjok. Ia do·imina, chini noksikona man·angaha. Ian chingni service-de. Kam ka·on ma·sia dal·de. Mai dakgipa chinga service kam ka·enga. Chinga mai dakgipa office-o kam ka·a. Chingni office-de ian, chingni office nokde. Ia kai ian chingni office nok. Degimina ian chingni salanti iako chinga attend ka·na nanga. Ian ro. Bagan wa bagan, chingni. Chingade bagan uise cha·a, kangal mande. Maiko dake cha·gen ia. Poraiba namgni dongja. Poraijaba namgni dongja. Nabate poraigija dongo nambat. Poraigija tigingen apile. Sai, sai, sai dakpile. Baganko watarakon. Tangkade pai, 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 sik. Nangja chingna poraiko ra·ode. Sai porai tektekja. Skulba re·ja. Manderang bang·batan da·o graduate ong·e dongtokenga, uarangan kam man·jaenga. Maina chinga skul re·kugen da·o. Nanga indake bagan dakate mingna. Baganni tangkako pai, pai ra·bato nambat. Iano chingni service-de. Chinga sakgittam iano chinga kam ka·enga. Indakakosa chingade government-ba on·ronga kamrangkoba, indakgipa kamkosa. Ga·sugipa kamkosa on·a chingade government-an. Nambea indakgipa kamrangan tip-top da·nang. Neng·ba neng·ja, neng·gija asongari tangka man·aia.